Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Subhanallah walhamdulillah. Allah, Allahu akbar. إلى حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، وخصوصا لروح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ المدني، وإلى روح سيدي الشيخ حسن البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ عبد الصمد الطالباني، وإلى روح سيدي الشيخ نووي بن البرتاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. فصل، أي هذا فصل في بيان شجاعته صلى الله عليه وسلم. Ini suatu pasal pada menyatakan berani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita ini saraba langkap barataan. Paling sabar Nabi, paling murahan Nabi, pokoknya paling-paling tu semuanya Rasulullah. Termasuk Nabi paling jagau jar urang, paling wani, paling berani sudah Nabi. كان صلى الله عليه وسلم أنجد الناس وأشجعهم. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih kuat dan terlebih berani daripada segala manusia. Paling wani, paling kuat adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari seluruh manusia nih, nang paling wani itu Nabi. قال علي, disaksikan oleh sahabat-sahabat itulah keberanian Nabi nih. قال علي رضي الله عنه: لقد رأيناه يوم بدر ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم، وهو أقربنا إلى العدو، وكان من أشد الناس يومئذ بأسا. Artinya, kata Sayyiduna Ali radhiyallahu an, Sayyiduna Ali ini termasuk paling gagah jua, paling wani jua. Cuma masih wani Nabi lagi. Nah, Sayyiduna Ali ini urang pintu Khaybar tu lah, pintu benteng Khaybar tu 40 mamindah, nya rabah kan baditunjul anu nih, di bakas berperang nih, kalah buhan nang Yahudi nih. Lalu pintu gerbang Khaybar itu 40 sahabat kada kawa maangkat. Lalu Sayyidina Ali surangan ja maangkat. Kekuatan anu tu, kekuatan Sayyidina Ali tu, urang 40 kada kawa, nah, kada kawa mamindah. Jadi jar Nabi, "Ali angkat." Sakali Sayyidina Ali nah, oh, kawa mambawa. Nah, itu tapi ujar Sayyidina Ali coba. Sidin nang kaya itu tuh kekuatan Sayyidina Ali nih lah, kegagahan Sayyidina Ali nih. Ujar Sayyidina Ali, sesungguhnya telah aku lihat akan kebanyakan kami pada hari perang Badar. Perang Badar ni perang nang pertama bubuhan urang Islamnya sedikitannya masih. Napa? Kebanyakan kami pada hari perang Badar, padahal kami, ya termasuk sidin jua, berlindung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan nang paling harat gin berlindung lawan Nabi ya lah. Kaya apa? Ini nang maakui ini urang hebat jua. Kami waktu perang Badar tuh bamusuh 1000. Ya Allah, musuh 1000 lengkap bunga, lengkap dengan senjata pulang segala-galanya nih, bakuda segala macam-macam ai. Ada bubuhan kami nih, buhan sahabat ini bahari jar Sayyidina Ali. Mana perjalanan mulai Madinah ke Badar itu 250 kilometer. Nah, berjalan. Buhan Makkah pang ke situ 200 kilometer, jadi pananangahan cari tempat nang tengah supaya bila inya mati ya buhan itu aja mati. Cuma bubuhan urang Quraisy bakuda, ada buhan kami bajalan, nang bakuda tuh paling bedalapan jar. Dalam kitab tuh bedalapan urang aja nang lengkap senjata tuh. Itu kan begilir-gilir menunggang kuda. Nah, waktu perang Badar itu jar Sayyidina Ali, kami berlindung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada wani jua. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih hampir daripada kami sekalian kepada setru itu. Setru itu musuh. Mun wahini urang lo mun panglima perang lo, itu serang ja, maju ja. Nang bila melihat pina anak buah seorang pina KO sudah mundur ja. Bulik lagi sudah. Kalau Nabi ini jar Sayyidina Ali, musuh di situ misalnya, nah, musuh parak nih anu, Nabi di muka, dasar bujur melawan jua nah. Nah, ini luar biasa tuh lah Rasulullah nih wani, dasar perang tuh habis, dasar bujur perang bujur. Kadada urang menuruti nang kaya ini ya lo, bahari-bahari itu urang ya tadi anu anak buah dulu bila sapuluh mati dah bukahan lagi sudah. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih sangat kuat dan lagi terlebih sangat berani daripada segala manusia pada ketika perang itu. Ini mati, anu soalnya perang nih nyawa taruhannya mati itu aja sudah. Bahari itu kan nang kadada pang wahini nang bom kadada, yang lah senjata nang mariam kadada, senapa angin kadada. Jadi paling jauh jarak nang anu tuh tembaknya tuh ya anak panah. Panah tuh pang sudah. Tombak itu aja. Amun nang baparang, serang. Nah, dasar nang. Makanya ada di antara sahabat Nabi itu nang napa 80 tusukan, 80 anu cancangan, ada nang tatinggal talinga aja lagi. Habis, kenapa memang di apa dicancang urang. Mun wahini kan dum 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 ya. Masih ada awaknya lagi. Amun dahulu tuh dasar kada pinandu lagi. Ini siapa nih, mayat siapa nih? Habis barang sudah. Nah, itu pang urang kafir nih jar bilanya membunuh urang Islam nih sudah mati ya dicancangnya aja masih. Kalau urang Islam berperang kalau sudah mati, mati ya sudah kuburakan lagi sudah. Nah, kalau urang nang bahari, kalau urang kafir habis awak kada pinandu lagi urang, dimutilasinya. Sayyidina Hamzah, nah, dimakan dad anu hati sidin. Nah. Wa qala aidan, ujar Sayyidina Ali, kunna iza ihmarral ba'su wa laqiyal qaumul qauma ittaqaina bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fama yakunu ahadun aqraba ilal aduwi minhu. Pengakuan Sayyidina Ali jua nih urang nang jagau tadi teh. Adalah kami apabila sangat berkecamuk perang itu. Udah nang sudah kada kawa dihindari lagi sudah. Dan berdapat kaum orang Islam akan kaum orang kafir, pokoknya bertamuan. Maka kami berlindung memeliharakan diri kami dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiada seorang yang terlebih hampir kepada setru, kepada musuh itu daripadanya Nabi. Nah, kada kawa ai kita bekisah sudah. Mun ada urang tuh jar nang bekisah berperang nih, mun ada urang rahat betimbak tuh, kada nang betiharap nih tuh berdusta. Aku jar musuhku, ku tantang aja. Kadada ja urang nang kaya itu bahari itu urang kalau mati. Kalau Rasulullah, ya kah, paling parak lawan musuh sudah. Jaka handak mati tuh mati sudah sidin tuh, jaka istilah nang takdirnya nih. Hah? Jadi cuma ya Allah melindungi kan Nabi, ya kah. Jadi para sahabat-sahabat di perang Uhud, perang Uhud kah, perang Badar, perang Uhud. Nah, perang Uhud itu berapa lapis anu nih, napa ngarannya, sahabat-sahabat melindungi Rasulullah nih, mati barataan. Jadi Nabi itu habis senjata sudah. Jadi panah itu aja minjam anak panah lagi sudah. Kada pakai kaitu lagi sudah. Balempar kaitu aja lagi nah. Juga cuma lemparan Nabi nang itu walaupun pakai tangan, musuh mati. Nah, kada sawat maanu maurak nang kaitu lagi sudah. Nah, jadi ja saat apa, Sa'ad ibnu Mu'az kah atau Sa'ad ibnu Mu'az itu ahli panah. Jadi jar Nabi kita, ikam panahi itu nah buhannya tuh nah. Bedua aja lagi Nabi lawan sidin. Jadi masing-masing mengambil anak panah tuh. Kayak itu belempar-lempar aja lagi. Jadi nang lainnya di hadapan Nabi ini bertumpuk-tumpuk mayat sudah. Melindungi Rasulullah nih. Belindung lawan Nabi banyak, nang di hadapan banyak jua. Nabi masih kawa lagi. Cuma ujar nang Sa'ad ibnu Mu'az, aku memantang musuh kena. Tapi pakai tarik. Nabi kada pakai anu, anak panah aja. Nah, langsung matian urang. Nah, itu keberanian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qila kana sallallahu alaihi wasallam qalilal kalami qalilal hadis. Fa iza amaran nasa bil qitali tasyammara. Wa kana min asyaddin nasi ba'san. Wa kana syuja'u walladzi yaqrubu minhu fil harbi liqurbihi minal aduwi. Nah, ini mun handak mangatahi urang jagau tu, mun pandir wara, harat ai. Pas musuh ada, bukah bedahulu sakalinya, ya lah. Kalau Nabi ni, Sayyidina Ali menyaksiakan, banyak sahabat-sahabat menyaksiakan sudah. Coba. Dan dikata orang, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat sedikit berkata-kata dan sedikit bercerita-cerita. Nabi ini kada banyak pandir, ya kah? Sedikit berkata-kata. Tapi napa? Maka apabila menyuruh ia akan manusia dengan perang sabil, maka bersungguh-sungguh ia. Nah, bejarang pang bepandir, cuma sekali bepandir, nah, serang. Allahu Akbar. Wah, semangat Nabi kita. Tasyammar kita bergairah Nabi kita sungguh-sungguh. Habang muha Nabi kalau menyuruh berperang itu. Sampai makanya sahabat-sahabat tuh wani mati. Wani nang karena janji Nabi itu surga sudah. Nah, ada nang sambil makan kurma, ya Allah, kada sawat makan di rumah. Ada sahabat Nabi ini kada sawat makan di rumah. Ayo, jar Nabi, siapa hendak berperang, siapa hendak perang, ayo berangkat. Kada sawat makan, bawa kurma. Jadi jar nang bini nah, bawa kurma nah, bawa banu nih di kantong. Musuh sudah siap sudah, musuh di situ siap sudah, di sini siap. Nah, jadi jar nang, ujar napa ngarannya, ujar kawan, aku pernah mendengar Rasulullah, amun handak masuk surga, amun handak masuk surga, datangi musuh sana. Jadi lalu menakuni sahabat nih lawan Rasul, "Ya Rasul, bujurkah bila menyerang musuh masuk surga?" "Bujur," jar Nabi. Maka sambil makan kurma. Bah, melambati haja gini, surangan mendatangi. Makan kurma tuh kada sawat habis, melambati haja masuk surga jar sidin, menyerang musuh. Hah? Mati masuk surga pang, ha? Ya kah? Musuh bujur nih nang disarang nih. Amun kita, mun ada nang Jokowi pengumuman misalnya, ayo wajib militer. Amun kawa kita ka bulikan ke hulu sungai barataannya. Ayo haja nang anu haja, nang wani-wani, nang jagau-jagau haja jar, nang umpatan. Nah, kalau sahabat-sahabat Nabi ini itu pang nang kada didiri oleh orang-orang non muslim tuh. Kalau orang Islam ini ada mati syahid tuh ada, membela agama Allah tuh ada. Nah. Dan adalah ia daripada yang terlebih sangat kuat lagi berani daripada segala manusia. Dan hanya orang yang berani saja yang hampir kepadanya pada ketika perang itu. Karena bagindalah yang terlebih hampir kepada seteru ketika berperang sabil itu. Ya jar ulun tadi, amun handak mengetahui urang nang pina jagau macam-macam tu pas bahadapan lawan musuh. Nah, bahadapan lawan musuh, amun nang di warung, amun nang duduk surangan, kada babajuan, tato hibak nang macam-macam. Wah, saurang aja nih, kada pandir. Mun ada urang manyarang, bukah kada. Mun ada urang nang malawan nih, ya, ampun, ampun, tampun lagi sudah. Apa jar nang ada di kolektor apa di TV itu nang menagih hutang nang macam-macam sekalian no. Ranai lagi sudah jadi polisinya kaya itu istilahnya tuh nang kaya itu nah. Nah, jadi kada kawa jua kita tuh nang macam-macam nintu. Kita harat ada nang harat lagi. Kita merasa hebat ada lagi, cuma karena belum tatamui orang nang hebat pada kita aja, lu kita paharatnya sudah. Kalau Rasulullah dasar bujur hebat sidin. Buktinya apa? Buktinya ketika berperang Nabi di muka. Sahabat nang jaga-jaga tadi itu berlindung di hadapan Nabi. Kalau dipanah urang, kalau macam-macam, Nabi di muka. Hah? Itu dasar kada tabuang pandir tuh, dasar harat Rasulullah itu nya. Kan dulu sudah kita kisahkan dulu tuh Siti Aisyah nih mencari Rasulullah kadada, seharian kadada. Cari-cari di wadah nang lain kadada. Jadi ujar urang kulihat Nabi ke sebelah sana jar, ke sebelah gunung sana. Oh, sakalinya Nabi ini manamui Rukanah. Rukanah ini kada suah kalah bagulat smackdown, kada suah kalah. Nah, jadi jar bubuhannya jarang ada urang bulik, jarang ada nang selamat. Pasti bila menghadapi Rukanah tuh tinggal nang kipayah aja lagi sudah. Almarhum buliknya. Nah, kan ada orang paling bahampas tahu tuh sampai mati bahari itu orang. Nah, sakalinya sore hari datang Nabi. Disambut oleh Sayyidina Abu Bakar macam-macam. Datang di mana pian? Oh, sakalinya datang bagulat. Nabi mendengar di situ ada orang nang kuat, nang paling hebat, kada suah kalah, menantang. Mana Nabi nang mengaku hebat, mana Nabi nang akhir zaman, mun kau menghadapi aku, aku masuk Islam, jar. Mendengar Nabi ada orang berkisah kaya itu. Didatangi Nabi. Jadi jar Nabi, mun ikam kalah, aku masuk Islam lah. Ih, jar. Mun kau mengalahkan aku, aku berislam. Ayo, maka di hadapan orang baca di ring aja kita tuh. Kada sawat 2-3 menit, langsung ditindihi Nabi dadanya. Nah, sekali balik aja, ayo jar Nabi masuk Islam kada? Nah, ini lain pian, ini lain Muhammad ngini jar. Ini Tuhannya kalau nih manindih aku nih. Ini Tuhannya Muhammad nang manindih aku nih. Aku kada masuk Islam, ku ganti haja lawan kambing. Hakun ka 50 kambing. Bila anu nih gagantiannya. Ayo jar Nabi, catat 50 sudah. Sekali lagi jar. Orang banyak melihat ya kalau bila kau mengalahkan aku jar Rukanah, 50 ku bari pulang. Sekali memain haja kan sudah bunyi luncing lagi, diduduki Nabi pulang sampai tiga kali. Nah, ayo jar Nabi masuk Islam aja sudah. Kada ulun jar. Cuma ambil hak tuh, ambil kambing-kambingku tuh barataan. Tapi ujar Rukanah, ingatakan bila pian bulik keluar daripada kampung kami nih, jangan bakisah lawan bibinian Madinah, supan unda jar. Kada suah kalah, kalah lawan Nabi. Ya nang membawa, nah, bawa berapa ratus kambing Nabi. Masya Allah, jadi jar urang bakisah, kadada suah nang bulik pada situ tuh, pasti mati sudah. Dapatnya Rukanah tuh. Kada lawas, karena Nabi kada bakisah, dalam riwayat Rukanah ini datang berombongan. Nang bubuhan pegulat-pegulat datang berislam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk Islam jua, cuma badudi, badudi masuk Islam. Datang nang buhan nang datangan, sakanya dikira menyerang Nabi, sakanya berislam. Nah, karena Nabi kada bakisah. Jakanya Nabi manumbarakan kisah, bah, arai dah, ada jagau, kada ngitu, aku kalah, jaka ada wahini zaman viral ya lo di kamera tuh. Cuma kadada, nah kalah jua buhannya tuh. Nah, jadi ujar Sayyidina Abu Bakar, kadada yang selamat daripada Rukanah itu kecuali mati. Cuma Rasulullah selamat. Ini lain pian manindih aku nih, ini Tuhanmu Allah nih jarnya. Karena ya tadi langsung kalah. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dasar hebat gitu ja sudah. Wa kana Imran ibn al-Husain radhiyallahu anhu ma laqa Rasulullah sallam katibatan illa kana awwala man yadrib. Ujar Sayyidina Imran ibn al-Husain. Imran bin Husain ini termasuk sahabat Nabi nang saban hari siang malam kawa maucap salam lawan malaikat. Saban hari malihat malaikat. Sidin ini kena panyakit bawasir. Bawasir tu nang apa jurang? Bawasir apa napa? Keluar anu ambiin. Nah, sakit banar sidin nih. Lalu minta doakan lawan Rasulullah. Ya, minta doakan lawan Rasulullah. Sidin nih waktu sakit, sakit, maarit sakit nih. Kena ada malaikat. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam, jar sidin. Siang malam batamu malaikat. Lalu kada tahan sakit nih. Kada tahan. Lalu minta doa lawan Rasulullah. Jar Nabi, mun kudoakan ikam kada batamu malaikat lagi sudah. Kada kawa lagi batamu malaikat. Doakan ulun, ulun kada tahan sakit banar jar. Didoakan Nabi, sembuh. Imbah sembuh sunyi, kadada lagi malaikat kelihatan. Datang pulang lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, bulikakan panyakit ulun. Biar ha, maraha ulun sakit, tapi ulun saban hari batamu malaikat, saban hari batamu malaikat mengucap salam, assalamualaikum, mendangar dan melihat lawan malaikat." Nah, didoakan Nabi pulang, maraha, nah, itu orang sabarnya nih lah. Imran ibn Husain ini termasuk orang yang sabar banar, hakun dapat panyakit tapi upahnya melihat malaikat. Bila melihat malaikat ini berarti sama ulun alahan pada malaikat sudah. Jadi jar malaikat ini lain manusia nih, ini buhan kita ngini nih. Saat malaikat mengucap salam mendangar pulang. Nah, kayak itu nah, ujian nih lah, bila orang tuh ujian ganal, upahnya ganal banar tuh sudah. Malaikat-malaikat mengucap salam lawan sidin. Jadi jar sidin nih, tiada berdapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan perhimpunan kuat pada ketika perang itu, melainkan adalah ia permulaan yang memalu dengan pedang. Jadi bahasa kitanya, bila Nabi ini batamu, katibah ini jar kita, kutaibah, katibah ini pasukan khusus. Pasukan jaka kita tuh napa nang di muka-muka ini jago-jago barataan nih. Ya kan ada pasukan tuh nang biasa, ada napa nang apalagi jurang nang bubuhan nang tentara atau apa tuh, Kostrad misalnya, atau nang pasukan elit. Nah, pasukan khusus, pasukan elit nang tentara misalnya. Itu Nabi nang pamulaan mahantam buhannya tuh. Nah, nang pamulaan mahantam nang kawa mahancurakan pasukan elit musuh nih Rasulullah nang malawannya. Nah, itu nanya. Jadi kita dasar bujur Nabi ini syaja'ah ngarannya, pemberani. Nah, itu. Siapa manuh ikam jar? Ya Allah. Mana orangnya? Sakalinya abahnya kalau baisi ungut. No aja. Anu apa ngarannya? Ya kada apa-apa, maafi aja sudah aja. Diwani sakalinya melihat singutnya. Jadi putarakan sidin. Nah. Qalu kana qawiyal batsy walamma ghasyiyahul musyrikun. Coba nih pulang nih panyaksian buhan sahabat nih. Walamma ghasyiyahul musyrikuna nazala an baglatihi faja'ala yaqulu ana nabiyyu la kadzib ana ibnu Abdul Muttalib fama ru'iya yauma idzin ahadun kana asyadda minhu ba'san. Ini waktu perang Hunain rasanya nih. Kata beberapa sahabat adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat kuat palunya pada ketika perang itu. Pokoknya kalau Nabi ini pas itu kadada nang manangnya sudah. Dan tatkala mengelilingi akan dia oleh segala kafir musyrikin pada ketika perang Hunain. Perang Hunain ini banyak anunya, 12.000 Nabi membawa pasukan, tapi musuh 20 ribuan. Nah, kurang lebih kayak itu tuh. Maka tatkala mengelilingi akan dia oleh segala kafir musyrikin, Pada ketika perang Hunain, jadi dikeroyok sudah, Nabi ini dikeroyok. Musuh banyak sudah, tinggal manumbak aja lagi. Maka turun ia daripada bagalnya, daripada nang tunggangan sidin, sambil baucap. Ada riwayat nang guru kami mengisahkan, jar Syekh Nuruddin apa ya, Nabi ini batapuk dada. Ana nabiyun la kazib, jar. Ini, nah, aku nabi nang kada berdusta. Ana ibnu Abdul Muttalib. Aku adalah anak Abdul Muttalib. Sambil manu dada nang kaya itu, musuh banyak. Musuh mengulilingi sudah. Maka tiada dilihat pada hari itu akan seorang yang ada terlebih sangat kuat lagi berani daripadanya. Kadada nang kaya itu tuh, kadada orang sudah dikaroyok musuh masih kawa baucap macam-macam lagi. Aku, jar Nabi, kada suah berdusta. Aku ini, nah, mun sudah dikulilingi itu biasanya bukah lagi sudah yang, kalau Nabi kada. Nah, itu luar biasa. Ya, Nabi kita kan nyatai Nabi kita ini kadada bisi takutan sidin lawan manusia nih. Lawan Allah Ta'ala tuh pang sidin sudah. Ya kan? Nabi kita nih. Wa ruwiya annahu hasala bil Madinati lailatan faza'un. Farakiban Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam farasan li Abi Talhah wa kana qatufan fa adrakahun nas wa huwa raji'un faqala ma ra'aina min faza'in wa in wajadnahu illa yajzi ya'nil farasa wa yuqalu annahu zala anhu wattasa'a jaryuhu bi barakati rukubin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ada kejadian, jar sidin. Diriwayatkan oleh setengah sahabat bahwasanya hasil terjadi pada negeri Madinah pada satu malam, terkejut ada seteru handak masuk ke Madinah. Maka berkendaraan Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas kuda Abi Talhah, padahal adalah kudanya itu sangat lambat berjalan. Maka mendapatkan manusia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal ia telah kembali. Maka ia bersabda, "Tiada aku lihat di sana daripada sesuatu yang mengejutkan, dan tiada kami lihat akan kudanya yang lambat berjalan itu, melainkan telah menjadi sangat pantas perjalanannya." Maka kata oleh setengah sahabat, bahwasanya hilang lambat kudanya itu dan jadi cepat lari perjalanannya dengan berkat dikendarai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atasnya itu. Jadi kisahnya ini di Madinah, ya kah, ada bunyi mangguruh, bunyi fazak tuh jar kita, bunyi kaya ada pasukan nang datang. Saikung-ikung sahabat ni kada wani mangaluari. Nah, kaya itu maksudnya. Jadi ada bunyi gemuruh, bunyi nang kaya orang nang serang, bunyi kaya angin nang tutus nang itu. Jadi para sahabat malam itu kadada yang datangnya, kadada yang tahu ai ada anu nih. Nah, cuma kada wani mendatangi ke sana. Nabi sakalinya, "Mana anu kuda ikam Abu Talha?" Jam. Padahal kudanya Abu Talha tuh garing, uyuh. Dikujat oleh Nabi, "Jalan," jar Nabi. Nah, imbah itu Nabi keluar. "Dada musuh," jar Nabi, "kadada urangnya." Para sahabat ini kada wani mendatangi. Misalnya kita ada kadang-kadang di rumah, di manakah, pina bunyi, "Yuk," jar, "bunyi napa tuh?" jar. "Ya abahnya, bangun," jar. Jadi jar abahnya, "Ikam pang keluar datangi," jar. Nah. Aku kada wani jar. Hakun jam anu, padahal kulimeter tabulik. Sampai subuh kada hakun bangun, kada hakun nang mahidupi, kada nang waninya bangun. Nang kaya itu tuh, Nabi bangun. Langsung Nabi cari, kadada jar Nabi, musuhnya kadada. Jadi kami lihat jar, ujar buhan sahabat nih, kudanya Abu Talha tuh padahal uyuh, tadudi tarus bejalan, imbah dikendarai oleh Rasulullah, semangat bejalan. Nabi, kenapa ya? Itu berkat Nabi menunggang pun. Jadi kalau orang bersemangat itu tuh biar nang uyuh kan jadi semangat ya Allah. Padahal kudanya ini uyuh, tapi Nabi semangat. Paksa jadi kira-kira dipandiri Nabi sudah. "Ayo jalan. Ikam mun uyuh kaya ini kaya apa handak berperang?" "Siap." Wah, jadi laju buliknya. Seorang sudah pina mengantuk, tambah kawan mengantuk pulang, guringan lagi sudah. Tulakah aja. Anu, anu, ya kaja sama ya, aku menguap-nguap jua sudah aja. Coba takawan nang orang-orang nang bersemangat, ya lah. Takana orang nang rajin nih. Ah, guring tarus ini. Ah, mengantuk. Yuk kita berangkat. Bah, sigar mata. Taumpat jua istilahnya tuh nang kaya itu. Nabi ini kadada uyuh-uyuhnya dalam agama nih. Dada uyuh-uyuhnya Nabi kita. Nah, itu di antara keberanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi bayani tawadu'ihi sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu pasal pada menyatakan tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua sifat-sifat nang baik di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, paling kada kita ya kaya itu Rasulullah. Nang mana nang pina jaga, oh aku ni kada apa-apanya lawan Nabi. Ya kalau nang mana pina pandai, pina kisah, pina taguh lah, pina ini ini dibanding lawan Nabi, bah, jangankan musuh ya kalau mengaluar pada rumah aja kada wani, ayo gini pang aku pang ja, handak mati surangan kah aku nih, jangan kada wani jua sakalinya. Tapi kalau Nabi wani mendatangi surangan, kan tahu diri kita ya kah? Tahu diri nih artinya aku nih kada ada apa-apanya. Semalam kita kisah napa? Kisah murahannya Rasulullah. Nabi itu ujar napa? Ujar sahabat nih, Nabi kita ini nang kaya angin, kaya angin nang daras, habis-habisan, kadada lagi batinggal di rumah duit, kita masih batinggalan jua lagi jaka nang bah jua aku ja paling banyak, kada jua, banyak haja lagi pada saurang tuh. Modalnya tuh nang kaya itu tuh. Jadi kita mendengar kisah-kisah Rasulullah ini, kita intinya itu kada kawa baharat-harat, kada kawa marasa sombong, kada kawa macam-macam. Kanapa yo? Rasulullah semua sifat nang baik-baik tuh Nabi ampunnya. Nang mahuluakan Nabi barataan. Nah, ini pang napa lagi nih? Tawadu, marandah. Suatu pasal pada menyatakan tawadu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawadu ini marandah diri. Nah, ujar dalam tasawuf tuh tawadu itu kada marasa harat. Kadada nang perasaan tuh nah harat pada urang tuh kadada, itu tawadu ngarannya. Jaka kita misalnya tuh lah napa ngarannya ya tadi bungas, kada jua, han aku ni napa pang kada bika ini sama ai lawan pian jua. Wah, hidung pian tuh pa ai mancung tahu lah ja. Kada, kada aja. Sama ai lawan ikam jua. Tuh. Jangan kita merasa putih, merasa sugih, merasa apakah, kadada, sama aja itu aja sudah. Sama aja. Nah, kadada perasaan lebih itu kadada. Nabi nih padahal jaka sina handak basombong-sombong wajar aja. Wajar banar, basampurna samuanya. Ahsanan nasi khalqan wa khuluqa, ya kah? Nang urangnya tampan, tambah pula akhlaknya baik. Nah, kita sudah kada tampan, miskin nah pulang ya, tapi nah perasaan kaya apa misalnya tuh. Nah, coba Nabi kita nih. Kana sallallahu alaihi wasallam asyaddan nasi tawadu'an fi uluwi mansibihi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih sangat merendahkan diri daripada segala manusia di dalam ketinggian martabatnya. Padahal martabat Nabi ini uluan, paling tinggi sudah. Kadada nang malabihi Nabi itu. Martabat Nabi ini dipuji Allah Ta'ala, Tuhan memuji. Tuhan menyuruh bersalawat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Kadada nang disalawati Allah Ta'ala kecuali Nabi Muhammad. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh di dalam diri engkau tuh dasar akhlakmu besar, ujar Tuhan. Manusia dipuji oleh Allah. Kan? Itu Nabi aja, tapi Nabi ini jar terlebih sangat merendahkan diri daripada segala manusia di dalam ketinggian martabatnya. Kan? Kadada marasa hebat tuh Nabi, sadikit-dikit kadada. Terus, qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "Ma ra'aituhu yarmil jamrata ala naqatin syahba, la daraba wala tarada wala ilaika ilaika." Nah, ujar Sayyiduna Ibni Abbas nih manyaksiakan nih, aku lihat akan Rasulullah padahal ia melontar jumrah. Dan kita nih ke haji barataan lah. Waktu melontar jumrah di dalam mengerjakan haji nih, padahal ia berkendaraan di atas untanya yang bernama Syahba, padahal tiada padanya orang yang memalu akan orang. Kadada Nabi itu memukul orang, "Minggir pang, minggir pang, jauh, jauh, ilaika anni, jauh, jauh sana, pinggir, pinggir, pinggir." Deda. Jadi Nabi kita itu basasak jua kaya itu nah. Urang bakajal, bakajal jua Nabi kita. Kadada Nabi kita, "Ilaika anni, bejauh, bejauh." Bahasa kitanya kayak itu. Dan tiada ada orang yang menolakkan orang, kadada. Kam jangan, Nabi lewat, kadada kayak itu. Dan tiada orang berkata, "Pergi ke sana oleh kamu, pergi." Ya tadi, "Ilaika, jauh, jauh, jauh." Nah, dahulu ya kah? Tapi para sahabat paham. Mun Nabi nang lewat, sahabat kadada nang anunya, minggir barataan, hormat barataan. Wahini amun kada disuruh jua kada mau. Makanya wahini ya tadi pejabat tulak kadada prajuritnya, kadada maanuakan, kadada orang kada anu, kada memuliakan jua ai. Makanya lalu ada pasukan khusus nang supaya adalah melindungi sedikit misalnya. Nah, karena di zaman Nabi itu orang paham di adat, di aturan. Jadi kadada pang Nabi itu misalnya dirabuti orang atau napa ngarannya Nabi kita ini sawat misalnya nang bakaja sampai tatindih, kadada, karena sahabat tahu ini Rasulullah. Nah, ya kan, mun wahini kada ditagur dulu, amun kada dinasihati dulu, "Eh, kam jangan kayak itu wan paguruan." Ya kah, ya hanyar tahu. Jaka tidak guru gan di anunya, jaka baantrian tuh pret ya. Nah, dahulu, "Eh, aku parlu banar," ya, bah dijawab, "Eh, pian ka Ustaz, minta maaf, ulun anu, ulun parlu banar, ulun badahulu lah," jar. Urang gin handak ai badahulu jua. Nah, maantri minyak ya lah, urang begini, saya set ja maandak badahulu. Isiakan ja. "Anu, pian antri, Pak." "Ah, aku penting banar badahulu." Sekali membuka kaca, "Eh, pian ka Ustaz, minta maaf ulun anu, tap anu banar, haur banar aja." Urang gin haur ai jua, yang cuma kada tahu di aturan, istilahnya tuh nang kayak itu. Bisa menemui nang kayak itu kan. Nah, kada tahu ai urang, kada tahu aturan. Tapi kalau sahabat-sahabat bahari itu mengerti aja lawan Rasulullah tadi itu. Nah, dah. Wa kana, dikit lagi. Wa kana yarkabul himar mukafan alaihi qatifatun wa kana dzalika yastardifu. Nabi itu terkadang berkendaraan akan himar yang dipersusun atasnya kayu tempat duduk. Nah, jadi Nabi itunya ada anu himarnya, ada buka andakan kursinya tuh, nah, kayu aja. Iya, ya ulun jauh banar pang kita wahini tuh. Kita motor sudah, mobil yang tinggal hidup sudah. Kada lagi nang menyalingar lagi dah, picik sudah. Nah, mun Nabi kita behimar aja, himar ini lain kuda. Di bawah jaka kambing tuh lah diperkosa oleh kuda, ya himar keluarnya. Kambing lain, kuda lain, tapi di tangah-tangah. Kada kawa dinaiki badua, amun badua tajuramba inya. Nang himar nang dinaiki oleh siapa tuh, Luqman Al-Hakim, nah, tuh himar kada kawa dinaiki badua, amun surangan kawa ai. Makanya jadi mun handak melihat manusia, ayo kita berjalan nah, bawa himar nah, lalu diirit, ya kah? Pian bahai bedahulu aja tadi tuh. Bah jurang napa maka anak disuruh berjalan jar. Coba kalah-kalahan, salah jua yang lah. Ayo nak, ikam naik pulang, abah bajalan. Ini sambati urang jua. Uma katulahan lawan kuitan, abah disuruh bajalannya. Nah, itu tuh himar, himar. Amunnya kuda, kawa badua, batiga gan kawa kuda. Nah, ini himar. Ini Nabi kita bisi kendaraan Super Dolok aja nih, jaka wahini tuh nah. Tahu Super Dolok lah, pian. Nah, bahari ada Super Dolok yang lah, excellent. Nah. Yalah, nah, dan adalah serta yang demikian itu orang yang di belakangnya berkendaraan bersama-sama dengan dia. Nah, kadang-kadang Nabi ini ada membawa orang pada sudah uyuh, sudah, ya kan, padahal kada kawa dinaiki badua, cuma orang handak umpat, dibuat Nabi ya. Jadi jar himar, wah, beratnya ini aja nah. Orang sepedanya pina kimpis, umpat nah aja. Kimpis, Pak ai. Ayu ha satu parak situ haja aja. Maladum lagi ban urang sudah. Istilahnya tuh. Kemudian kena kisah tawaduk Nabi kita sambung di minggu akan datang, insya Allah. Mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat. Mudah-mudahan kita kawa menuruti sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita paling sama berapa hari ini lagi, nisfu Sa'ban sudah, kada karasaan bulan Ramadan. Mudahan sehat, panjang umur barataan. Amin ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.